لاحظ، هذا artery هو vertebral artery، هذا vertebral artery، زين، بي suboccipital nerve اللي شفناه قبل شوية، suboccipital nerve اللي هو هذا C1، زين. فاذا هذا oblique inferior، oblique superior و rectus capitis، سوت لي suboccipital triangle. جواني واقفه قاعده هي على ال splenius capitis، اللي هاي ال splenius capitis. تاخذ splenius تلقي ذني ال structure ات كلها قدامك، زين. بعد شنو عندك هنا؟ أنا branch هذا هو هذا شنو هذا اللي تشوفه؟ هاي platysmal اي platysmal، بس هاي sternocleidomastoid، لاحظ هذا sternocleidomastoid. فهذا شنو هذا تشوف هذا؟ accessory. لا، accessory بيفوت على ال levator scapula. هسه خلينا نشوف هذا. هذا cutaneous innervation، هذا cutaneous innervation اللي يخترق هذا transverse cervical nerve of the neck خلف ال sternocleidomastoid. عفوا، هذا هسه بعدين نجي عليه. نيجي الصفحة الثانية، هنا هاي عندك ال trapezius muscle، هاي semispinalis، وهاي splenius capitis، هاي semispinalis. بس suboccipital triangle، هذا greater occipital nerve، تشوفوا هاي الصفحة وهاي الصفحة الثانية، greater occipital nerve يخرج منها greater occipital nerve اللي هو هذا. هنا تكون ال suboccipital triangle، هاي هنا واضحة، لا شوفوا هاي suboccipital triangle، هاي inferior oblique، هاي superior oblique، هاي rectus capitis major، هاي rectus، هاي اذا هاي rectus capitis posterior major. هذا greater occipital nerve، شوفوا هذا واضح كلش. خلصنا ال prevertebral، اكو سؤال عليه هسه؟ نجي على هذا الموديل ونرجع عليه مرة ثانية، مو مشكلة. هذا عندك وخلوني ال upper، هذا مو مشكلة. لاحظ عندك هسه هذا، أنا حتى لا تشوفون زين، عندك هذا ال prevertebral pretracheal، هاي thyroid gland شفتوها هنا، هاي thyroid cartilage، هذا oblique line، زين، وهذا Adam apples، زين. ايش تشوف عندك؟ هاي pretracheal thyroid gland تشوفها واضحة. هذا تشوف ال artery هو inferior thyroid artery من thyroid cervical trunk، يكون لاحظ ال branch مالته ويا ما بين ال branches of recurrent laryngeal nerve. لهذا الجراح من يعقد ال artery لازم يعقده away from the thyroid gland، يعني كل ما يعقده هنا احسن، يعني يكون قريب على ال gland. عكس ال superior thyroid artery قد ما يكون قريب على ال thyroid gland الى احسن. هذا مو superior thyroid artery، هذا اللي يجي من ال external carotid artery، كل ما يعقده هنا احسن، حتى يخلصنا من ال recurrent هذا ال external، هذا ال nerve شو اسمه هذا ال nerve؟ Superior laryngeal nerve، superior laryngeal nerve هذا يدخل بال يزود ال cricothyroid muscle فيبتعد عن هذا. هنا هم اكو nerve، لا تلاحظ هذا superior، هذا inferior thyroid artery تشوفه ال recurrent، وين ال recurrent؟ هسه نشوف ال recurrent يفوت بين ال branch مالته، فاذا اجى عقده هنا احتمال يضرب لي ال recurrent laryngeal، والمريض شو يصير فيه؟ Hoarseness of the voice. اذا اثنيناتهم يصير عنده شنو؟ يسموه stridor، يقوم يصير يشهق بسرعه، stridor يصير، okay؟ فاذا ال recurrent laryngeal لو نشوفه هسه يمكن نلقي هذا هو ال recurrent. اي اعتقد هذا هو ال recurrent laryngeal nerve. لا، بس هو لازم يفوت من هنا. هو فهاي thyroid gland، وهذا هو ال branch اللي يروح لل thyroid artery، فيفوت بين بيناتهم، فهذا هو ال recurrent laryngeal. على اكثر هذا شوفوا recurrent laryngeal nerve. فاذا عقد هذا artery وعقد هذا ال nerve وياه، كارثة تصير للمريض، كارثة وللطبيب الكريم. اذا هذا عندك، ها، يقوم يسوي له tracheostomy، مو يصير spasm بال cricothyroid muscle، بعد ال vocal cord ما يصير بيه abduction. بال trachealis muscle. مو trachealis، لا لا لا، ال larynx، cricothyroid muscle تسد ال vocalis muscle، تضغط على ال vocalis، ما تعبر هوا بعد. قوي، يلا شوف. وذا شالوا شلون؟ سوي tracheostomy. وش يخلون مكان؟ يبقى على ال tracheostomy. tube. اذا اثنيناتهم انضرب، يعني اذا ضرب، اذا يعني الجراح ضرب اثنيناتهم recurrent، كارثه. اذا ضرب nerve واحد، هذا ينسد، هذا يبقى مفتوح، هذا يعوض، يعني ما تقوم يحكي، يعني يتنفس بس بصعوبه. مرور الزمن يبدي يصير dilatation، يتوسع، عرفت شلون؟ فهذا هو بس يكون حذر من ال inferior thyroid artery، من يعقده لازم يكون away from the gland، يعني هنا هسه انا بعيد عن ال nerve اللي هو recurrent laryngeal nerve، اللي هو هذا. زين، هذا كلش خطر هذا. زين، صاعد على ال larynx ويزود كل ال muscle of except cricothyroid. Cricothyroid ما يزودها؟ Cricothyroid، superior laryngeal nerve اللي شفناه قبل شويه. هذا عافيه، اي هذا عافيه، هذا زين، هذا ال nerve superior thyroid. فانت اذا عندك في thyroid تعقده، دائما قريب على ال thyroid gland، لا تقر بعيد، لان بعيد احتمال تضرب هذا. شنو هذا؟ Superior laryngeal. واذا تي تعقد هذا ال artery، عقده بعيد عن ال gland حتى لا تضرب ال recurrent اللي هو هذا recurrent وهذا superior laryngeal. زين، نجي هسه على ال prevertebral. حكينا هنا، هسه نجي على هاي longus colli، هاي longus colli muscle. هاي عندك ال neurovascular plate، قلنا brachial plexus، شفتوا؟ هاي scalenus anterior، هاي scalenus anterior، شفته؟ فاذا هذا هو ال phrenic nerve، شوفوا هذا phrenic nerve عليه يمشي، هذا C 4، phrenic nerve على scalenus anterior، هاي scalenus anterior. فاذا هذا هو phrenic nerve، واضح؟ زين، scalenus anterior هذا بال anterior groove ويا ال longus colli، اللي هاي longus colli، هاي longus colli، ويصير بالاخير longus capitis. هاي scalenus anterior، هذا هو ال phrenic nerve عليه يمشي، محاط fascia اللي هو prevertebral fascia، اللي هو هاي خلف ال scalenus anterior، بين ال scalenus medius وال ادياه هو brachial plexus، upper trunk و middle و lower trunk. هذا of من؟ Of brachial plexus. هذا ال lower trunk، middle هو C 7، 5 و6، هذا 5 وهذا السادس upper trunk. طبعا بالمناسبة وين الخامس يعطيني branch ويا ال phrenic، يسمى accessory phrenic، C 4 هذا و C 5 همتين يجي يروح وياه. نشوف وين اكو، لا لا، مقطوع، ماكو شيء والله. زين، تمام، هذا على كل واضح. زين، اذا هذا brachial plexus. نصعد لي فوق cervical plexus. هاي cervical plexus اللي حكينا عليه هناك، cervical plexus اللي هي تسوي لي ال C 2 3 4، 1 2 3 4، وهذا 5، هذا phrenic، هذا phrenic، هذا phrenic. زين، هذا شنو هذا؟ هذا phrenic. هذا شنو هذا؟ Sympathetic trunk، هذا sympathetic trunk. زين. وين دكتور؟ هذا هو sympathetic trunk، شو هذا هو sympathetic trunk. ال ganglia يبين مالاته؟ ها؟ لا، يعني يبين بالداخل زين sympathetic trunk. زين، هذا هو sympathetic trunk. زين، وهذا هو phrenic nerve، هذا هو ال. ال brachial plexus، هاي هي نصعد فوق cervical plexus. شوف، هاي كلها cervical plexus خلف ال sternocleidomastoid، تعطيني ذني ال branch ات كلها اللي هو supraclavicular، transverse cervical، auriculotemporal nerve، greater auricular nerve، زين، و lesser occipital nerve كلهن. هاي lesser occipital nerve اللي شفناه، هاي lymph node، ذني lymph node، زين، ذني cutaneous innervation، واضح؟ هذا شوف، هذا هو ال external jugular vein. هذا بيلون من ال parotid gland، قلنا يعطيني external jugular vein اللي هو هذا ال sternocleidomastoid، وذني ال nerve ات هي اللي تعطينا من nerve point اللي هي cutaneous innervation of the neck. هاي عندك اشوف، هاي ال collar fascia هي نفسها supraclavicular. انا قلنا ال clavicle، ال clavicle تزود هاي medial، intermediate، lateral supraclavicular nerve، 3 و4، 3 و4 supraclavicular، 2 و3 اللي هو lesser occipital. هاي 2 و3 هاي. هذا lesser occipital. اي، transverse cervical nerve of the neck، هذا اللي هذا، زين. هذا لا، هذا ال external jugular vein هذا. external jugular. بس هاي nerve ات هاي، زين، وهذا عندك supraclavicular. هاي nerve point يسموها، نقطة العصب، تطلع lesser occipital منه، transverse cervical، supraclavicular، زين. نجي هسه.